中入ってもいいの？熱中症だけ気をつけてくださいね。周りメールだいぶ大変やね。いやだいぶ本気出さんじゃん。いや無理やな、もうここで疲れてバイクで疲れるってもう。タイトルバック、そんなすごいとこね。確かにこんな映像だったような気がする。上がってくる。今日俺初めてです。雨見たら初めますよ。マジですか。
結構すごい綺麗で、誰もおらへんところで撮ったけど、I'm hearing thunder, I'm feeling rain, my heart going under, I'm on my knees again. God, I need you now, I need you now, I need you now. Throw my hands up now, my hands up now, I'm crying out. Shine on me, shine on me. Let your grace and mercy follow. Give me strength for my tomorrow. Shine